Pasar horo hai no hai taka jola Jugendra parani guai nok ni musuk hogit langjak pani koktuma sa sal fungo guai nok fyogi nai nai ba kurikha guai nogo musuk masa pati mungni yagulo taka jola thanao koksil samung yafarka musuk khogjak lai nok phang bikas de borma aboni slai sekangbo makni khogjak mani bini musuk phiaba andaro yagulok jak taka jola thanani police Night curfew phunangjak jorao phano haste gnangui choya shikok habmani patimung shalbrum no haste ni dalbidala amchayo phalno krungnok tangnok tei tongthainogo shikok habmani patimung ni koktuma sokphayo obo haikeno choya nukhungni musuk pun tok kumamani patimung phiaba thuimuktri thangjak police Pasal horo haino hai tagarjola Jugendra parani guai nokni musuk khogui tlangjakmani koktuma Chasal fungo guai nok phyogi nai nai ba kurikha guai nogo musuk masa patimungni yagulo takarjola thanao koksil samung yafarka musuk khokjaknai nok phang bikas de borma obni slice kangbo makni khokjakmani bini musuk phiaba andaro yagulok jak takarjola thanani police guai nogo musuk mak ba tongmani bisungo mak thamno khengi telangna naimani chikhogrokni bodol phiaba khengmani yagulo makni no yakari kelangi thangkha sikhok hanai shakha musuk khokjaknai nukhungni nokphang bikas de borma tini horo ani gojongni musuk sabjan khoi jalangkha angbo horo to ke morgi chongmaya musuk no to morgi chongmaya borok to mathunai ga horni bisingo ani musuk gonjogo tong pasta ni bisingo tinta khengon bisingo masa khoi jalangkha gana gini nachuk bekha sorok nakha ya pai nyai ayang hasingat tomone aro gari box mani ya pai mari makha ge bon phun khaikha yang nachuk bekha ge o lockdown somoy mang musuk o 2 maso tinta kamai jongo to khani mara kama kha yang do hate kama kha tini hon thane gani kama kha ge o lockdown no police ok proshashan ok belai nekelenchi ki tamon bagai duty thik mote khayan bagai আমাকে মুসক খগজাক দङ পুলিশ প্রশাসন সিকক আকারমান কোনো দমন খাইমেয়া পুলিশ প্রশাসন তাম খাতম খাসক দিন দেলি সিকক হাইরাই রিপোর্ট মানাই জङ অ রিপোর্ট না তাম বরক নি রিপোর্ট খাইমানি তাম কোনো কरै নেগালেনসিন বাগै অনেক মুসক কমাই জङ হাই পদর ফট কমাও পুলিশ কোনো আপনো রমিমেয়া ঠিক মতে ডিউটি খাইগা তো পুলিশ রমি মানানি কক পুলিশ ডিউটি খায়া বাগান তো yang musuk ko ma khojagai jongo ba koto kije khojak dongo kono korei romoi meya police ne gelen sin bagai om hayang dongo media ro ko nanya ji kabang ma jaga rei jongo om hake musuk khojak man tei nyai ba siko gong khabjak man tei nyai kono action khai meya police proshashan tabuk sakjora kaisa ni yagulo kaisa takarjola amchayo musuk khokjakmani patimungna tei police ni murukmung samungna tei sumungti sajak amchaini lukorok takarjola ni simi osuk ni kokthum chini khorang ta mano buat isi to khode